nej nyob zoo, tuaj mus tab laj na. Tuaj mus tab laj pais yuav khoom me ntsis siv nyob rau hmo no thiab os. Hmo no ces tab tom tuaj hauv supermarket tuaj yuav khoom na. Hmo no ces muaj khoom ntau ntau tas zog na. Pab me ntsis, nyob zoo. Tuaj hauv no ces tab tom tsaus ntuj 8 moos ces tuaj mus ncig tab laj na. Zoo li no, khoom noj tej muaj nyob no thiab. Nram no kuj yog khoom siv thiab, muaj ntau hom heev li os. Tuaj nrog peb mus tab laj na. Tuaj yuav dej yom, yuav dej qhov no, yuav dej haus. Lub tab laj no yog lub tab laj loj heev li os. Loj los, yuav twb twg los? Yuav dej pais haus. Kuv tsis nyob tab los a. Tab pais haus yom. Koj xaiv kuv nqa kab taj na. Rau qhov hais tias yog tsis nqa kab taj ces wb nqa tsis laib. Muab kuv daim ntaub npog ncauj tshem lawm. Muaj khoom siv ntau yam heev li na. Tab laj tsaus ntuj. Yog leej twg tau tuaj no ces tuaj ncig, kuj yog ib tug neeg nyiam kev lom zem thiab. Kuv kuj tsis kev cai npaum li cas na, tab sis mas ntshai tsam nej tsis nyiam kuv xwb. Nws kuj muaj tshuaj da dej thiab los ntawm qhov tshuaj da dej cov no yog khoom poj niam siv, da dej thiab tha ntsej muag tej ntawd na yom. Ces kuv los nqa kab taj ces kuv mam pais nqa khoom. Nqa kab taj xwb. Tsis xav cab li ntawd rau qhov tias wb yuav khoom tsis ntau. Kab taj. Tsis nqa hnab li, nqa xov tooj xwb na. Vim rau qhov tias tam sim no ces kuj tsis siv nyiaj nyob rau hauv kab paus, siv nyiaj nyob rau hauv VanPay xwb. Ces yog tias tuaj tab laj ces siv VanPay xwb kuv. Nrog peb ncig ua si os, xoj no puag ta yog khoom me nyuam yaus ua si thiab khoom neeg laus siv tib si. Tuaj yuav dej ntawm no, ceev thaum los yog li cas? Kuv coj nej mus saib tias kuv tus phooj ywg wb tuaj. Saib mas, saib muaj dib, muaj txiv maj maiv, txiv hmab txiv ntoo thiab hom tej neeg xis os. Hais kuv mam li yuav los na, tab sis kuv tsis muaj nyiaj os. Ntau tiag tiag li. Ok, kuv saib xwb kuv tsis yuav txiv hmab txiv ntoo vim rau qhov tias kuv tsis nij yuav, kuv yuav dej xwb os. Ok, nyob zoo na. Cov es nkawd hais yog twg twg a? Rov qab pom cov ntawd, xa mov npib ntawd. Cov xa mov npib na. Ces yuav xa mov npib los ib leeg ib taub los? Yuav peb tsawg taub? Plaub taub los tsib taub a? Koj muab pom laib puag tod. Qw zoo ces poob. ntshai tawg thiab. Tsis muaj, muaj hnav yam thiab. Ua pem phem ntawd. Tej zaum muaj los tab sis muaj cov tsis xej no. Saib yom. Mam li muaj. Tej zaum yeej muaj xwb. Puas nqa mus na? Puas nqa mus? Xab ma npib yom. Mas ces phab nab nyas twg? An qhov thaj ne, an xab ma npib haj mi pem phem os. Tej vaj puas dai xej ti? Phem nws mi cov keo. Muaj, tab sis mas tsis xej. Es kuv nug tias ib phem no muaj pes tsawg fwj no, nws tias nws yuav mus saib tso no. Koj lam tau lam tev. Tsis nqa qhov ntawd kav liam yom. Nqa los tsis nqa na? Kuv lam nqa. Kuv ntshai li. Ua, kuv ntshai li. Ua, kuv tuaj yuav cov no tab sis mas ua kuv ntshai tag li os. Tsam poob tawg rau qhov tias kaub txaus ntshai rau. Ha? Los. Ok. Tuaj yuav no yom. Ab tsi ne, nws puas muaj nkiam rau kom txhob duaj rau yus nqa? Neb pem no ntawd yog tias yuav ib kev seb lawv puas them, tej zaum them tau ib laij pem kaub. Yog tias muaj yuav li no xwb them ces ua li no tau laij mas. Pem no ntawd. Ua, tais diav zoo tiag tiag li os. Yuav rau kaub los? Ha? Tsis mas. Yuav rau aib. Saib seb lawv puas them. Txhob rawm mas ib pliag nws los cov. Wb kuj tuaj ncig ntawm tab laj no ces tam sim no kuj wb tuaj yuav me ntsis khoom pais ua happy birthday rau ib tug phooj ywg na. Ces wb kuj tsis yuav dab tsi ntau, yuav ob peb taub xa ma npib thiab yuav ib fwj npias rau ib tug aib thiab wb yuav me ntsis li no xwb os thiab ib taub Pepsi xwb vim rau qhov tias peb kuj tsis tshua haus npias thiab ces peb kuj twb tsis haus npias li na. Kuv cov phooj ywg peb ces yeej tsis haus npias li os, peb yeej tsis nyiam haus npias li. Tam sim no kuj twb yog 8 moos twb tsis muaj ib tug neeg li na, neeg tsawg tsawg heev. Lawv twb yuav pim lawm os tab sis kuv tseem los saib tej no ua si xwb. Ces nws los ces kuv yuav pais noog seb wb yuav yuav dab tsi thiab dab tsi thiab li yom. Pab neeg ngas los kuj tsawg tsawg lawm thiab ces los mus saib tso lauj. Tus phooj ywg wb tuaj yuav na. Ok. Npias ne. Lawv qha rau qhov yom ces yuav ob fwj xwb. Ok. Ua nqa puas laib, koj nqa mej vau tias muab nws tso pw kom tas. Tsis teg kuv txaj txaj muag. Ok, yuav npaum no xwb lauj. Pais lauj, wb pais lauj. Yuav li no xwb ces pais lawm. Ua tab sis mas. Ok, ces wb los pais tsev lauj. Wb los mus tsev lawm, los mus caij nyiaj nram qhov twg ces los pais tsev. Tuaj ncig tab laj tsaus ntuj yuav khoom me aib xwb tab sis los them nyiaj no, them nyiaj ntawm no. Ok, them nyiaj. Ntsib nej li no, Nyob zoo, nej txhua leej txhua tus tuaj koom kuv na. Es nyiaj tag ces mus tsev xwb, ok bye. Ntsib li no.